Uzosulisa ubuso mani. Ngubani laa mfana? Oh, mfana. Lo mfana lo ubuthetha naye? Hayibo, ngutata umntanam lo. Ngutata umntanakho? Ewe. Heyi, hayi ndivelelwe. Ngutata umntanakho? Ngutata umntanam. Yebusi ndikwenze ntoni kangaka? Uthi undenze wiki kangaka? Njani ukwenza wiki? Kutheni undiphika kutata umntanakho? Bengena choice. Uthandana notata umntanakho okanye uthandana nam? Ndithandana nawe. So undiphikela ntoni tata umntanakho? Bendingena choice. Ubungena choice Ewe. yoba ndiphike. Busi kuthi undiphikela ntoni? Bekunyanzelekile ndikuphikile because utata umntanam uyamondla umntana. Ye? Undiphikela le nto uba laa mfana emondla umntana? Ewe. Uba bendingakuphikanga laa mfana ebengazumondla umntana. Oh. So nguye lo mfana udla ngokufakela imali xa kuphela inyanga? Ewe, nguye lo. Hayibo. So ucinga uba ubungandiphikanga ebengazumondla umntana? Oh, yeyi, kodwa une-timing uyazibona? Hey, unceda undiphike baby. Yho, Krelekrele. yho madoda besizawuphoswa imali engaka. And uphangela right utata umntana kuyabonakala. Uphangela right shem. Ugqirha kaloku lo. Oh, ngugqirha? Yho, yhe madoda i-ex yakho ngugqirha. Yho, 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 hayi unceda undiphike mntu wam. Yho, besizawuphulukana nemali engaka. Engaka yona. Yho, ndithe ncama lo tata umntana wakho umane efaka imali, umane efaka imali. Kanti nguye lo? Nguye. Kodwa ubukeke emncinci, qha inoba ufundile. Singontanga. Oh, yho, ngabafana bafundile bebancinci. Ngugqirha. Yho, hayi bayafundile mani abanye abantu. Hayi baby, hayi, unceda undiphike. Hayi, hayi mntu wam. Kangangokuba undiphike qho xa unetshansi. Ewe. Yho, hayi angeke ndilunge uphoswa imali. Yabona ke. Heyi besendiqonda ndiphantse ndamlanda ngempama ngexesha uthi nditshomi yakho.